नुमित खुदिंगी ओइबा राशिफलदा ngashigi khwaidagi phaba amakhak lokhotjaraga oina pathokjarage ngasidi thabak asinba khara leibana loinamak pathokpa ngamjadre madugi damakta waraubiba tawbiganu hayengdagidi sayolgi oiba rashifal shoidana upload tawjarake mayam punna ngaibiramu ngashigi aina pathoksagadawriba rashi asidi vrishak rashi Kudong saba mayoknaba sel phangba thauram pangthokpa misang hengatpa kuinadagi khanjarappa maipakpa mateng pibiba hengatpa numitni pakhang leisabi singi nungsinagani mahiroi singi honaningani rashifal asibu tabiriba alchinnaw pumnamakna channel asibu nungsibiduna subscribe tawbiramba amadi like tawbiramba kaubiganu